Das ist super dein Hollywood. Ich höre jetzt das Gepäck, einige Gepäckstücke hier. Signál ti září v Las Vegas. Ja, tak nejdeme jde. Tak co? Tam ty ne. Las Vegas po druhé. Teď to bylo správně. Ty to ale hňudlíš. No, z toho bude Picasso. Я не могу бить на...
Ich muss ja wirklich, dass ich gesagt habe. Thank you.
You enjoyed the show. We invite you to join us for our next presentation, The Heartbeat of a Planet, brought to you by Main Street Station Hotel and Casino, home of the award-winning 777 Brew Pub, just steps from the west entry of the Fremont Street Experience. The Heartbeat of a Planet begins at the top of the hour. Celo to nic, co? Nic.
replacing. Bei ihm dann in die Kraft aus. Televizní komentátor Michal. Řekni něco sečtělý. Ty někde natáčíš. Gonna take you out to the fight line. Dale Peters, Mark Peters, and Kyle Park. Call me please.